Lamsogo jotono swrangchatini Kokborok koktwmao norokni logi tongkha ang Rogo. Tabuk jorani nangkukmani Kokborok koktwma rok wngkha. 11 Mandai bai khopjak juda juda ponchayat tei amchaini jwngjalrokno thangwi berai naikha 11 constituency ni MLA Swapna Debbarma. Tangsalo 11 Mandai ni bising khopjak Dinabandhu Nagar ponchayat bai khopjak Kwchar ponchayat tei Burakha ponchayat tei kwrwng kwrwng thaini ponchayat rogo thangwi naikha amchaini MLA borom gwnangjwk Swapna Debbarma. Tei Lolit Bazaro thangwi kwtal se tangwi rwnani kokno narwkha. Tei lama lam pra hamyarokno bo haino nainai dati swnam rwnani bagwi kok sakha borom gwnangjwk MLA Swapna Debbarma. Hambai, Mandai constituency ni bisingo tini chwng village committee chwng visit khlailaikha. Charta village tini visit khlaikha. Dinabandhu Nagar VC, tei oro Kathiram VC, Mokha Kathiram VC, tei kaisa Kwchar, tei kaisa Burakha. Chwng omo hai khe visit khlai phaikha. Visit khlaiwi chwng spot rogo bo thangkha, bazar rogo bo guri laikha. Belai kheno obo nokolo gwdalya, omo hai khe lama rok chwng nugwi phaikha. Je sanmani, je public demand khaimani, obo belai khe nangkukmani demand no borok demand khlailai tongo. Sanani thangkha hwnkhe ang tabuk MLA, MLA phano obo birodhi ni MLA. Ang pressure raise khlainai, pressure rinai government no rinani bagwi, ar block ni through tei block ni madhyome tam tam khlaiman abo bo chwng nailainai. Pressure riwi no chwng ma khlainai. Birodhi o tongkha hwnkhe birodhi tongnani nango. Birodhi jodi public ni demand no pressure rikha hwnkhe abo oboisoi success wngo, chwng saimano. Chwng pressure bai no chwng obo success ma khlainai. Jahate Mandai elakani lama rok, Mandai elakani school rok hamya wng tongma rok, Mandai elaka o twi ma nwngya wng tongma rok, obo jahate wngnani bagwi no ang bo chaitoknai. Ani je MLA fund ni je tongma to ang khlainai no, obo to khlaijaknai no. Aboni bade bo government ni je manthai sokthai tongmani lama kotor kotor tongma rok, oborokno twiwi bo chwng pressure riwi obo tikhlai chesta ma khainai, kole bole kusole hima hai. Omo hai khe bwswk jora twi aguk man aguknai. Tamni hwnmale nangkugwi tongo, Mandai elaka omo hai proper jaga, Agartala bai bisi chalya jaga. O jaga se omo hai khe aswk twi ma nangya, lama hamya rok wng tongmani bagwi belai khe uanama sisa. Swkangni, swkango MLA wng thangnai rok, borok to omo hai khe spot guriya hinwi jotono salaio, public rok bo sao, ebong official rogo bo omo hai kheno sao. Tabuk kus guriya hwnkha hwnkhe, nus nukya hwnkhe, nas naiya hwnkhe pressure rijakya. Au, tabuk ang mokol baithang nukha, belai khe abo, tamo hinani abo, chini obo para amchai rogo omo hai khe lama hamya rok wng tongma rok pressure riyani bagwino, mokol bai nukyani bagwino omo hai khe kwlai tongbai kheno. Chwng tabuk public bai, tamo hinani birodhi hwnkha hwnkhe jonogonni shokti, jonogonni hamkraini bagwinai ang chaitoknai, samung khlainani bagwinai ebong pressure rinani bagwi. Hambai. দেখেন, আমরা অনেক বছর যাবত সরকার এসেছে, গিয়েছে, এসেছে, গিয়েছে, কিন্তু অনেক সরকার পাল্টানো হয়েছে, তারপরেও আমরা কোনো সুযোগ সুবিধা পাচ্ছি না। রাস্তাঘাট ভাঙা, জলের প্রবলেম, কারেন্টের প্রবলেম, সব কিছু প্রবলেম, মানে কোনো কিছু এমন অ্যাভেলেবেল কোনো জিনিস নাই। যেমন আজকে আমাদের এমএলএ সাহেব এসেছে, অনেকগুলা জায়গা দেখছে। কিছু যাওয়ার পরে পরেই মানে অবস্থা খুব খারাপ, রাস্তা ভাঙ্গা, শ্মশান ঘাট নাই, কিতা জল পার হইতে গেলে আমরা জলে দিয়া যাইতে লাগে, জলের পার হওয়ার কোনো একটা ব্রিজ নাই। বৃষ্টি বাদলের সময় তো আমরা খুব অবস্থা খারাপ। আর যে রাস্তা দেখে আছে ম্যাডাম ওই দেখছেন, খুব দুঃখিত। আর আমরা অনেক বছর পরে এমএলএকে এভাবে পাচ্ছি, খুবই ধন্যবাদ। এটাই আর কি। আপনারা কতটুকু আশা দিয়েছেন? এখন তো বলছে তো ম্যাডাম সাহেবা, দেখবো। সাথে আছে ইঞ্জিনিয়ারগুলো, ইঞ্জিনিয়ার তারাও আছে। এগুলো আর কি আমরারে আশ্বাস দিচ্ছে, আমরা আশা রাখছি তাদের কাছে। খুব মনেও কিছু আনন্দ পাচ্ছি, কারণ আশা পেয়ে। সেই কারণে আর কি। এই পঞ্চায়েতের নাম? এটা কচার বিসি। কচার? কচার বিসি। কোন ব্লক অন্তর্গত? মান্দাই আরডি ব্লকের আন্ডারে। মান্দাই। আপনার নাম? আমার নাম বুধু দেববর্মা। Thank you. Tini belai no kha tongthoka, tamni bagwi chini MLA phaimani bagwi chwngno chini dukho kosto no bo bujina bagwi phaimani bo tabuk visit khlai tongo chini Lolit Bazar hati o. Ama hai khe tabuk bo tabuk nai tongo, mane wngya no wng rwnani bagwi, slamya no slamjaknani bagwi bo tabuk chini bagwi chesta khai tongo. Aboni bagwi chwng belai khe tongthokjak, teibo kuchugo kathung, teibo wngthung. Lai thangnai 25 bosor swkang khe, omtwi hai khe develop rok wngya da, nong yang o amchai rogo? Wngya. Wngya kho. Hwnkhe tabuk se jora tei tang bwtang rok, bahai rok, samung rok khaijakno? Kaham no khlaijak hwnwi bwkha o uansugo. Nini mung? Ani mung Sumi Debbarma. O kamini mung? Boidogo. Khumulwngni breakwater o malkhung kwcham kwlaijak tongmani malkhung bisingo mang kwthwi mankha. Koktwma manwi patima thaio thangwi sogwikha Radhapur thanani police tei MDC Ganesh Debbarma tei MDC Robindra Debbarma. Amtwi tabuk patimano twi kirikoro wnglaijak. Patimano cherwi naitugmungo ongkhorjak police. Tangsalo Khumulwngni breakwater o sarikni dambrwi hai taman jorao bisi 14 umorni Chwngsa Jomatiani mang kwthwi mamani malkhung kwcham bisingo. Oboni twi patima thaio thang sokya Radhapur PS ni police tei MDC Ganesh Debbarma tei MDC Robindra Debbarma akosong. Kwthwi mano hwnmani abo nini chwrai ya? Ani chwrai. Abo sal bwswk kwmajak tongmani? Sonibar sarwi o thangmani. Boro thangmani? Bazar dige thangmani. Khe nogo kiphiliya? Nogo kiphiliya. Khe norok no rutugwi da naikha? Rutuk, ang chwng, mane rutuk ya. Dolo tong thui tong na hi tong khakai tong ta. Omo hai khe daily da hai khe nok nongkhor thang na adino simi? Age rok haino dolo ba beraiwi tongwi ba. Hai rok khe tong khna hi chwng khe. Emne tamo khaibo? Porei tongmani drop chai tong. Bo class o porimani? 11. 11 o na? Chwng kisa khanamani hwnkha khe, kisa amtwi suchi rok bo nao rok hwnwi khamano, amo khe bwswk jora tei kubui? Age rok khe nagwi nwng bo. Nagwi khe tabo apatoto naliya khe tong tongjak ta. Hwnkhe tamni karone obo hai rok wngkha na? Kunu babi da? Busi manliya chwng dukan digi se bo bazar digi se thangna hi thangmani ba sarigo oro gate o ang sina hai nairwk tongo tabono. Hwnkhe twi rok tukugwi akongwi berlok khai akong jugalwi se thango bo. Tini khe bahai khe sai mankha o jaga o na? Ang mui kwthwng rok khagwi phungai o hwnkhe ang bahai maya ta. Hwnkhe yang twi khe beraiwi kok khagwi hwnwi bera bisingo naiwi rwkhlai phaimani khe mui kisa khagwi phaiphuru hwnkhe bahai mani. Hwnkhe oro obo kaisa tamo bekereng kaisa kotorma khe nugo. Hwnkhe bono se borokni se bui mungsa se chagwi khibimani se swi rok chagwi mwnai tongna hi ang nai tongkha. Gari tola o gari tei kimsa tola aro nai nai ta. Khe kwrwi hwnkhe yani phiyokjak khe aro khe thampui bai se hung khe nohok ta. Khe bai khe ang thang dogar nai nai ta. Khe dogar kisa phiyokjak ta. Khe bahai khe sini kha nini chwrai hwnwi? Dress, boni dress no ang sini ta. Bo miya o bai thangmani dress no. Ang mwkhang rok ang khe romwi se naiya kho ang kirijak ang bo khe. Tang nini chwrai da chwrai ya nwng bahai khe? Aro dress rok joto no ang ani chwrai hinma hwno dress bo kwtal. Hwnkhe omo khe bahai khe thwikha na, amo rok khe nwng bahai khe emno sondeho rok to da tong? Sondeho ang khaimaya kho tak jora twi nai postmortem rok jera borok report rok khe aphuru se. Nini chwrai ni mung khe tamo? Chwngsa Jamatia. Chwngsa Jamatia. Nwng kami khe bo jaga? Chwng Hodrai. Hodrai na? Nini mung khe? Ani mung Dino Dayal Jamatia. Nwng khe tamo khai? Ang oro quarter ani bwrwi chakri khai tongo, ang loge khe tongwi tongo. घर में जो रहता है चुंगसा जमातिया, हाँ। वो सैटरडे से मिसिंग था। हाँ। तो आज उसके घर के पीछे में एक गाड़ी, उस गाड़ी के अंदर उसका डेड बॉडी मिला है। हाँ। तो अब इन्वेस्टिगेशन चल रहा है, हम लोग एफएसएल टीम भी मंगवा रहे हैं, देखते हैं क्या होता है। इस पर, मतलब, क्या पहले देख के कैसा लगा, मतलब, ये मर्डर या अपने आप मर गए? अभी तो इन्वेस्टिगेशन शुरू हुआ है, देखते हैं। Whatever, will take all necessary legal steps, जो भी होगा। कहाँ पर मिला सर ये? ये एड्रेस? हमारा ये खुम्पुई एकेडमी के बगल में ये अपना polytechnic barrack quarter है, हाँ। उसके एक बैरक के अंदर, बैरक के साइड में एक गाड़ी के अंदर। कितना दिन हुआ होगा? ये तो सैटरडे से मिसिंग था, सैटरडे इवनिंग से। तो आज इनके पेरेंट्स ने देखा है, यहाँ पे स्मेल आ रहा था, तो देखा गाड़ी के अंदर जाके डेड बॉडी मिला। तो हम लोग देखते हैं, हल और कोई लीगल स्टेप्स हम लोग लेंगे, जो भी लीगल स्टेप्स होगा as per law. Okay sir, ठीक है। अच्छा सर, इन्वेस्टिगेशन जारी है। इसका फैमिली का स्टेटमेंट कैसा है? फैमिली तो बोल रहा था Friday, Saturday evening से मिसिंग है, बाहर बाजार में कहीं गया था, उसके बाद से मिल नहीं रहा है। तो इतना ही अभी पता चला है, बाद में देखते हैं हम लोग, इन्वेस्टिगेशन अभी शुरू हुआ है, देखते हैं पूरा इन्वेस्टिगेशन ठीक ठाक होगा। ठीक है, thank you. Agartala Pura Nigomni 31 nong ward amchaio twini biyal supungnani chaitokmung naharkha MC. Ward ni College Tila tei Ramthakur Rungnok ganao kwnwi twi machine thepajaknai. Tangsalo amchaio thangwi berai naikha Mayor Deepak Majumdar. Agartala Pura Nigomni 31 ward number amchaio nungjaknai twini jwngjalno sukungnani bagwi jwngjalni yakni kaknani bagwi yakamungni yapri seka Agartala Pura Nigom. A ward ni College Tila tei Ramthakur School gana amchaini kwnwi twi phaijaknai sep rwjaknai. Tangsalo amchai berai naimungo thangwi soikha Pura Nigomni Mayor Deepak Majumdar. Logi tongo amchaini corporator Anjana Das, corporator Sukumoy Saha, Pradesh BJP Kasku Rajiv Bhattacharya khobwi amchaini lukurok. O salo Mayor saka, kwnwi thaiono twi phaijaknai sep khlai rwjaknai, tai amchaini lukurok twini jwngjal bo yakangnai. আজকে আগরতলা পৌর নিগমের অন্তর্গত 31 নম্বর ওয়ার্ড আমরা পরিদর্শনে বেরিয়েছি। মূলত আমাদের সঙ্গে আছেন ত্রিপুরা প্রদেশ বিজেপির মাননীয় সভাপতি, যিনি এই বিধানসভায়, যিনি সবসময় আমাদেরকে সহযোগিতা করেন সমস্ত কাজের ক্ষেত্রে, রাজীব ভট্টাচার্য মহোদয়, আমাদের কর্পোরেটর, এই ওয়ার্ডের যিনি নির্বাচিত কর্পোরেটর অঞ্জনা দাস মহোদয় আছেন, আমাদের ইস্ট জোনের চেয়ারম্যান কর্পোরেটর সুকুমার সাহা সহ এই এলাকার সকল অংশের মানুষের সঙ্গে নিয়ে আমরা আজকে এই ওয়ার্ড পরিদর্শন, কিছু কিছু জায়গা প্রফেসর পাড়া এবং যেখানে আমাদের জলের একটা এখানে সংকট আছে, সেই উদ্দেশ্যে আমাদের সরকার সিদ্ধান্ত নিয়েছে এখানে একটা আইএফপি করা হবে, দুটো করা হবে, একটা হচ্ছে ওয়ার্ড অফিসের সঙ্গে আমাদের স্কুলটার সঙ্গে, আর একটা ওই জায়গাতে আমরা যেটা দেখেছি, আইএফপি করে সাইটটা আমরা পরিদর্শন করলাম। সহসা কাজ শুরু হবে, তো জল সংকট থেকে এই এলাকাবাসী মুক্তি পাবে। তো যাই হোক, ওয়ার্ডের সার্বিক কিছু কিছু জায়গা আমরা দেখলাম যে এটি সংস্কার হয়নি, যে ড্রেনের প্রয়োজন আছে, আর একটা খালি জায়গা দেখলাম, বেকারদের জন্য কিছু স্টল করা যায় কিনা, আমরা রাজীববাবু আমাদেরকে বলেছেন, আমরা এটাতে সহমত পোষণ করেছি। আমার মনে হয়েছে এটা করা উচিত এবং জায়গাটা খালি আছে, বিভিন্নভাবে মানুষে ব্যবহার করছে। যাই হোক, এটা আমরা করবো। সব আগরতলা শহরের প্রতিটি জায়গায় যাতে সদ্ব্যবহার করা যায়, মানুষের কাজে লাগানো সেই চেষ্টা করছি। আজকে এটা গান্ধী স্কুলের এই মাঠটা দীর্ঘদিন ধরে কিছু অসাধু ব্যবসায়ী এটা জবরদখল করে মাঠের অংশটাকে নিয়ে তারা ব্যবসা করছে। আমি কিছুদিন আগে অনেক এসেছিলাম, তাদেরকে বলা হয়েছিল, তারা বলেছিল সরিয়ে নেবে, কিন্তু আজকে এসে সম্মুখে দিয়েছে আমাদের রাজীববাবু এবং অঞ্জনাদি আমাদের এটা দেখিয়েছেন। তো আমি আজকে বলেছি 1 ঘন্টার মধ্যে এই মালগুলো তুলে নিতে এবং মাঠে যে জায়গা দখল করা আছে, উঁচু করেছে মাটি ফেলে, সেগুলো যাতে মাঠের সঙ্গে লেভেল করে দেওয়া হয়। এবং আগামী দিন রাজীববাবু তারা বলেছেন, অঞ্জনাদিও বলেছেন, সুকুমারবাবু বলেছেন যে এলাকারও দাবি, স্কুল কর্তৃপক্ষের সঙ্গে কথা হয়েছে মাঠটা সংস্কার করার জন্য। আমি বলবো যে মাঠটা সংস্কার যাতে করা হয়, যাতে বিউটিফিকেশন করা হয়, মাঠটা যাতে সুন্দর হবে, যাদের জন্য মাঠ খেলার জন্য উপযোগী করা, ছাত্রছাত্রী যাতে ব্যবহার করতে পারে, এলাকার লোক যেভাবে। এখানে একটা জিমেরও সরকার থেকে করে দেওয়া হচ্ছে, জিমটাও আনুষ্ঠানিক উদ্বোধন হবে এর মধ্যে, যাতে জিমটাও ব্যবহার করতে পারে এলাকার লোক, এই জায়গাটা সুন্দর করে ব্যবস্থা করবো। সেই উদ্দেশ্যে আজকে আমাদের ভিজিট। আমি আশা করবো এলাকার লোকের সহযোগিতায় আমাদের পৌর নিগম আগরতলা শহরকে সুন্দরভাবে পরিচ্ছন্ন করার জন্য, যানজট মুক্ত করার জন্য এবং দূষণমুক্ত আগরতলা করার জন্য যে চেষ্টা আমাদের সরকার, আমাদের রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহা খুব আন্তরিক এই শহরকে উন্নত করার জন্য। আমাদের দলের প্রদেশ সভাপতি রাজীব ভট্টাচার্য চাইছেন আগরতলা শুধু বনমালী না, আগরতলাকে সুন্দরভাবে সাজানো। আমাদের কর্পোরেটর নিয়মিত কাজ করছেন, অঞ্জনা দি, সুকুমার সাহা, যারা আমার আগরতলা পৌর নিগমের সমস্ত কর্পোরেটর চেষ্টা করছে মানুষের সঙ্গে কথা বলে মানুষের সমস্যাগুলি সমাধান করা। সবচেয়ে বড় জিনিস যেটা, মেয়র আমাদের পজিটিভ। আমাদের রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী থেকে শুরু করে প্রশাসনে যারা রয়েছে, মন্ত্রী পরিষদের সদস্য সদস্য থেকে শুরু করে মেয়র, কর্পোরেটর, মানুষের যাতে কল্যাণ হয়, এই রাজ্যটা আমাদের, এই পরিবেশটা আমাদের, সমস্ত কিছু আমাদেরকে ঠিক করতে হবে। তো সরকার বিভিন্ন উদ্যোগের মাধ্যমে এই রাজ্যের জনসাধারণের সুবিধার্থে যা করণীয় সেটা আমাদের রাজ্যের সরকারই বলুন আর আমাদের আগরতলা পৌর নিগমই বলুন, সব সময় সদা প্রস্তুত রয়েছে। তো আজকে 31 নম্বর ওয়ার্ডের বিভিন্ন কিছু সমস্যা রয়েছে, সেগুলো নিজ চোখে দেখে মাননীয় মেয়র সাহেব এগুলি নিরসনের জন্য উনি আপ্রাণ চেষ্টা করবেন। এটাই আজকে মানুষের বড় প্রাপ্তি যে না, একটা উইংস রয়েছে যে মানুষের পাশে দাঁড়িয়ে মানুষের কথা শোনার একটা মাধ্যম মানুষ খুঁজে পেয়েছে, এটাই আমাদের সবচেয়ে বড় প্রাপ্তি। Tangsalo Agartala ni TRPC o kaisa kokthum panda khlaikha TRPC ni chairman Patal Kanya Jamatia. Kokthum panda o kok narthani rangkhok sara chikhe May talni simi rubber paijaknai hwnwi sai khna rwkha. Tangsalo Agartala TRPC Corporation o kaisa kokthumni panda khlaikha TRPC ni chairman borom gwnangjwk Patal Kanya Jamatia. Koktwmairokni bwskango bo sakha, May talni simi rubber beneficiary rokni thani bo khok 110 khe rubber paijaknai tei TRPC Corporation ni je bokaya rwjakna tongmani abo tal brum brum no 7 8 tarik ni bisingo no rwi rwjak bainai. Tei bo sakha, TRPC Corporation ni je samung tangnai rok borok no tei 12% borok ni mohago barta barijaknai. Koktar thini bo teibo sakha, hasteni rubber buphang kainai rok teibo bwtwi khe rang puisa ni phaiching twi khe kwrak wngwi man. Abono naisigwi no hasteni haphang tei TRPC thansa khe uansukmani bai rubber hukbar khainai rok no teibo kaham sepsap rwnani bagwi no borok ni o naisikmung tei samung bwtang. Good afternoon, TRPC পক্ষ থেকে সবাইকে শুভেচ্ছা জানাই। আজকে আমরা প্রেস সমবেত হচ্ছে কিছু আমাদের টিআরপিসি নতুন এক রেভলিউশনারি বা এক রেভলিউশন হতে যাচ্ছে এবং হচ্ছে, সেটাকে পাবলিককে সবাইকে জানানোর জন্যে, পাবলিককে অবগত রাখার জন্যে আজকে এই টিআরপিসি হেড অফিসে চেয়ারম্যান চেম্বারে আমরা প্রেস মিট করতে যাচ্ছি। আজকে প্রেস মিটে আমার সঙ্গে আছে headquarter deputy manager সন্তোষ দেববর্মা এবং West zone deputy manager Abhijit রায়, আর আমাদের ম্যানেজিং ডিরেক্টর, উনি কিছুক্ষণের পরে এসে যাবে, উনি একটা মিটিংতে আছে। তো আজ আমরা টিআরপিসি পক্ষ থেকে আগামী দিনে কি কি করতে যাচ্ছি, টিআরপিসি এই ত্রিপুরাতে কতটুকু গুরুত্বপূর্ণ, টিআরপিসি থেকে আমরা কি উপকার হচ্ছে ত্রিপুরা পাবলিক এবং ত্রিপুরা স্টেট, এবং এই রাবার প্লান্টেশন, যেহেতু TRPC Tripura rehabilitation plantation corporation, এর থেকে আমাদের জনগণ কতটুকু উপকৃত হয়েছে, আগামী দিনে তাকে নিয়ে আমরা কিভাবে এগুবো, এই কয়েকটা আমাদের নতুন সংযোজন বা নতুন এক পদক্ষেপগুলা সবার কাছে তুলে দেওয়ার জন্য আজকে আমরা এই প্রেস মিট। তো আমরা বলতে চাই, অনেক দিন ধরে আমাদের এই টিআরপিসি কর্পোরেশন থেকে ত্রিপুরা বিভিন্ন প্রান্তে রাবার বাগানের মাধ্যমে আগে আমাদের খুব অর্থনৈতিক দুর্বল ছিল, বিশেষ করে জনজাতি এরিয়া, পাহাড় অঞ্চলে। কিন্তু রাবার প্লান্টেশনের ফলে আমাদের বিশেষ করে গ্রামীণ জনজাতিরা এই রাবার প্লান্টেশনের মাধ্যমে অর্থনৈতিক অনেকাংশে স্বাবলম্বী বা আত্মনির্ভর হতে পেরেছে। এবং এর রাবারই একমাত্র ত্রিপুরা এক অর্থনৈতিক কাঠামো বলতে পারি। ত্রিপুরাতে যেটা উৎপাদন হয় সবচেয়ে অর্থনৈতিক দিক দিয়ে সেটা হচ্ছে রাবার। ত্রিপুরা ন্যাচারাল রিসোর্স অনেক ভরপুর, তার মধ্যেও রাবার হচ্ছে সবচেয়ে সর্বোৎকৃষ্ট বলতে পারেন। তো এই রাবারকে ঘিরে ত্রিপুরার জনজাতিরা এবং ত্রিপুরার সব স্টেট পিপল, রাবারকে ঘিরে আমাদের ত্রিপুরা সবচেয়ে গর্বিত বলতে পারি। এই গর্বিত অথবা এই আমাদের অর্থনৈতিক এই কাঠামোকে আগামী দিনে আরও ত্বরান্বিত করার জন্য আমরা নতুন পদক্ষেপগুলো আজ আপনাদের সামনে, সবার সামনে তুলে ধরব। তো নাম্বার 1 হচ্ছে রাবার যে রেট ছিল আমাদের টিআরপিসি কর্পোরেশন থেকে, যে রেটে বর্তমানে আমরা যে রেটে বেনিফিশিয়ারি কাছ থেকে নিয়েছি 100 টাকা পার কেজি, 100% ডিআরসি, তাকে আমরা এই 1 মে থেকে তাকে আমরা অ্যাপ্লাই করছি আর 10 টাকা রেট বাড়িয়ে 110 টাকা। এখন 1 মে থেকে পেমেন্ট যখন হবে 110 টাকা হবে। তার মানে টিআরপিসি থেকে এক আমাদের বেনিফিশিয়ারিকে আরও বেনিফিট দেওয়ার জন্য 10 টাকা রেট এই 1 মে থেকে আমরা অ্যাকশন নিচ্ছি। সেটাকে সব আমাদের বেনিফিশিয়ারিদেরকে প্রেসের মাধ্যমে জানানো হয়েছে। আরেকটা হচ্ছে আমাদের টিআরপিসি কর্পোরেশনের আন্ডারে যারা আমাদের বেনিফিশিয়ারি হোক বা স্টাফই হোক, যারা আমাদের টিআরপিসি কর্পোরেশনকে আমরা চালাচ্ছে অথবা টিআরপিসি কর্পোরেশনের সঙ্গে যুক্ত আছে, তারা হয়তো বা কখনো কখনো ইন টাইমে পেমেন্ট না পাওয়ার কারণে অনেক অসুবিধা দেখা দেয় এবং তাদের কাছে অনেক আপিল এসে পড়ে আমাদের ডিপার্টমেন্টের কাছে। তো এই মাস থেকে সেটাও আমরা এই 1 মে থেকে সেটাও আমরা নতুন পদক্ষেপ নিয়েছি। ইন টাইমের মধ্যে টিআরপিসি পক্ষ থেকে আমরা 7-8 তারিখের মধ্যেই যেটা আমাদের পেমেন্ট দেওয়া দরকার, সেটাকে আমরা within the time, in time আমরা দেওয়ার সিদ্ধান্ত নিয়েছি। আজ আমরা সিদ্ধান্ত নিয়েছি। আর একটা হচ্ছে, আমাদের কর্পোরেশনে অনেক ডিআরডাব্লিউ যারা এখনো রেগুলার হয়নি, তো এই রেগুলারাইজেশন করার জন্য আমাদের ডিসকাশন, আলোচনা করছে আমাদের সার্বিক টিআরপিসিকে আরও স্বাবলম্বী করার জন্য। যারা আমাদের আজকেও কন্ট্রাক্ট বেসিক এবং ইরেগুলার যে সার্ভিস আছে, তাদেরকে রেগুলারাইজেশন করার জন্য আমরা আলোচনা চলছে এবং সিদ্ধান্ত নিয়েছি। সেটাও আগামী দিনের কিছু দিনের মধ্যে বা কিছু সময় নিয়ে আমরা সেটাও চালু করে দেব। এর সাথে সাথে আমাদের টিআরপিসি অনেক ডিমান্ডিং হয়ে আসছে দিনে দিন। আমরা সবাই অবগত আছে, টিআরপিসি মাধ্যমে, রাবার প্লান্টেশনের মাধ্যমে পাবলিক কতটুকু বেনিফিট পেয়েছে, যেটা পার্মানেন্ট যে অর্থনৈতিক যে কাঠামো, সেটা রাবার মাধ্যমে আমাদের বিশেষ করে বেনিফিশিয়ারিরা, উপভোক্তারা যে বেনিফিট পেয়েছে, তার জন্যে এই বছর রাবার প্লান্টেশনের জন্য ইন্টারেস্টেড বা এনকারেজিং আরও বৃদ্ধি পেয়েছে, সেটাও আমরা দেখেছি। তো তার জন্য আমরা রাবার প্লান্টেশন, ত্রিপুরাতে বহুত প্লান্টেশন হয়ে গেছে, কিন্তু মার্কেটিং ব্যবস্থা আমরা যেভাবে প্রোডাকশন হচ্ছে, সেই প্রোডাকশন হিসাবে মার্কেটিং ব্যবস্থাটা আমরা সুস্থভাবে এখনো আজও আমরা তুলতে পারিনি রাবার বিষয়ে। তো সেদিক থেকে লক্ষ্য করে টিআরপিসি সেটা পদক্ষেপ নিতে যাচ্ছে, তাকে আমাদের বেনিফিশিয়ারিরা উৎপাদন করার পর এই উৎপাদন জিনিসকে বিক্রি করার জন্য তারা যেন অসুবিধা না হয়, সেজন্য আমাদের কালেকশন সেন্টার বা rubber processing centre আরও বাড়ানোর জন্য আমাদের আলোচনা হয়ে গেছে, সেটাও আজ আমরা প্রকাশিত করছি। তো আমাদের যেখানে রাবার প্লান্টেশন বেশি হচ্ছে এবং ডিমান্ডিং আছে, ফিজিবল দেখে আমরা সেন্টারও বাড়াবো এবং সেন্টার বাড়ানোর সাথে সাথে প্রোডাকশনও আরও আমরা বাড়াতে চেষ্টা করছি। আমার সঙ্গে এসে পড়ছে আমাদের ম্যানেজিং ডিরেক্টর প্রসাদ রাউজি। এর সাথে সাথে আমাদের টিআরপিসি সেন্টার যতগুলো আছে আজ অবধি অনেকটা জায়গা আমরা দেখতে পেয়েছি টিআরপিসি সেন্টারগুলো একটা অকেজো হয়ে রয়েছে অনেক দিন ধরে। সেই অকেজো সেন্টারগুলো কি? TTAADC ni bwkhaktwi Korbuk Zonal Office o Indoor Sport Hall nogo Goria ter khlaijakha. Pandao manjakha 43 Korbukni MLA Sanjoy Manik Tripura, Korbuk Zonal Chairman Chiro Kumar Uchoino khobwi kubuni adongrok. Ani Korbuk ground o ekdom kaham khlai khaijak, taklai bo khaikha. Omo chini Tripura. TTAADC ni bwkhaktwi tangsalo Korbuk Zonal Habanokni Indoor Sport Hall nogo tini Baba Goria ter khlaijakha. Tini no Baba Goria tero manjakha 43 Korbukni MLA Sanjoy Manik Tripura no khobwi Korbuk Zonal Chairman Chiro Kumar Uchoi no khobwi bodolni kubuni adongrok. Actually, Tripura Tribal Area Autonomous District Council, এটাকে এই বছর নিয়ে টোটালি দুইটা বছর অলরেডি। এই প্রোগ্রামটা 19 ট্রাইব, ত্রিপুরা রাজ্যে 19টা ট্রাইবের জন্য এই প্রোগ্রাম নেওয়া হয়। তাই এডিসি অথরিটি এটাকে খুব ইম্পর্টেন্ট ভাবে এই বছরটাকে নিয়ে দুইটা বছর অলরেডি আমরা প্রোগ্রাম করেছি। সুন্দর প্রোগ্রাম করলাম। আজকে এখানে আমাদের 43 এসটি করবুক কনস্টিটুয়েন্সির এমএলএ সাহেব আছেন, আমার এই sub zonal development body, sub ZDC আছেন, সবাইকে নিয়ে আজকে এই প্রোগ্রামটা আমরা করেছি। এই প্রোগ্রামটা মেইন উদ্দেশ্য ট্রেডিশনাল ত্রিপুরা ট্রাইবেল, বিশেষ করে ত্রিপুরা ট্রাইবেল 19 ট্রাইব যারা আছেন, তাদের চিরাচরিত প্রথা, যেটা গড়িয়া ফেস্টিভ্যাল। এই গড়িয়া ফেস্টিভ্যালটারে আরও সুন্দরভাবে আরও এডিসি এরিয়াতে জাতি, বিভিন্ন, আমাদের রিয়াং, জমাতিয়া, দেববর্মা, বিভিন্ন রকম ট্রাইবাল যারা যেরকম ভাবে ট্রেডিশনাল গড়িয়া ফেস্টিভ্যাল করে, এই গড়িয়া ফেস্টিভ্যালটারে আরো পুনরাবৃত্তি করে সুন্দরভাবে কি করে করা যায়, এই উদ্যোগ এডিসির তরফ থেকে নেওয়া হয়। সাধারণত এই 2টা বছর ভালো উদ্যোগ। এটাকে আজকে এই দিনে আমরা এখানে প্রোগ্রাম করেছি। এই প্রোগ্রামে যত সম্ভব আমাদের এই প্রোগ্রামটারে আমরা আজকে এই করলাম। সবাই সহানুভূতি করেছে। 22টা ভিলেজ কমিটিকে নিয়ে আজকে এই আমাদের প্রোগ্রামটা সাধারণত হয়। গেছে বছরে নাই, এই বছরেও। যদিও গড়িয়া ফেস্টিভ্যাল অলরেডি আমরা আজকে হয়তো কিছুটা কয়েকটা দিন পার হয়েছে, সময়ে করার দরকার ছিল। তখনকার বিভিন্ন রকমের একটা অফিসিয়ালিভাবে বন্ধ থাকে সাধারণত। হ্যাঁ, এই প্রোগ্রামটা করার জন্য সাধারণত সবাইরে পাওয়া মুশকিল হয়। আমার এখানে যারা ভিলেজ কমিটির চেয়ারম্যান আছেন, ভাইস চেয়ারম্যান আছেন, লিডারশিপরা আছেন, তারাও বিভিন্ন গড়িয়া ফেস্টিভ্যালের ইয়েতেই এঙ্গেজ থাকে। যেখানে গড়িয়া পূজা হয় সাধারণত ট্রেডিশনালিভাবে যার যে সমাজে এইভাবে এঙ্গেজ আছে বলেই আমরা সেইভাবে করতে পারছি না। একটু কয়েকটা দিন পিছিয়ে এই সরকারি প্রোগ্রামটা আমরা করেছি। আপনার পরিচয়? আমার পরিচয়, আমার নাম হিতেন জমাতিয়া, sub zonal development officer, Karbook, TTAADC. Thank you. Thank you. Hasteo bwrwi bwsa romphre sophre khlaijakmani hai juda juda satok pitok khlaijagwi tongphano naimwtharo jai khe patimungno cherwi naiya hwnwi silchawi Tripura Mohila Songram Porishod ni phaisingtwi tangsalo Bubagra khorni Agartala Police Sodoro hapanogo DGP ni thani deputation rwkha. Hasteo rwngnok pori tongnaini simi chengwi nursery beremni umor sokchukya bwrwi bwsarokni mungsa safeguard kwrwikha. Obotwi tong halok go thangwi sogwikha. Malkhung bisingo phano yokliya hasteni bwrwi bwsarok. Lama lampra samung humungo joto thaino thaknani sakolom kwrwikha. Sal brum brumno kiri korok ni bisingtwi kheno ma tongsio. Thang phai laisu khaimung rogobo hasteni joto bwrwi bwsarokno tabuk belai kheno tong kechuba tongo. Obono karwibo tabukni tong halongo belai kheno juda khe nukjakma khe nogo habwi suda bwrwi bwsarok yokliya. Buma buphani saklomo tongwibo tomung sitra tongwi o gwnang simi khairijakya. Tabuk lachima singcha khe Facebook, Twitter, Messenger rok twi WhatsApp rok twi khe viral khaijagwi tongo. Obo twi bwrwirokni sakao satok pitokno kasuna bagwi tangsalo Tripura Mohila Songramni ni bwkhaktwi Bubagra Sodor Police habanogo DGP ni thani o deputation rwjakha. Tinini o deputation rwma yagulo Tripura Mohila Songram Porishod ni tangphakjwk Razia Khatun sakha, bwrwirokno pal khe romphrema tei bwrwirokni saka satok pitok romphre sokphre solai molai khaijakmarokno police kwrak majra boksithwng. Obo bai bwrwi chwrai obo twi khe muchungma hamya bai bwrwi chwraini sakao samung sitra tangnairok majrani yakni tasa tai yogwi manthwng. Obo simiya bwrwirokni sakao obo twi tong hamya kasuna bagwi ponchayat ni simi chengwi kerong raidani bisingtwi vigilance power hai khe ba naichom naikol ni phan bo bakjakthwng hwnwi kokthumnairokni bwskango sa. এই রাজ্যে নারীরা নিরাপত্তাহীনতায় ভুগছে, তার জন্য আমরা আজকে ডিজিপি সাহেবের কাছে মানে এক ডেপুটেশনে মিলিত হব। এই রাজ্যে দেখা গেছে নাবালিকা থেকে শুরু করে স্কুল কলেজের ছাত্রীরা পর্যন্ত, এমনকি সমস্ত ধরনের বৃদ্ধ বয়সের মহিলারা পর্যন্ত নিরাপত্তাহীনতায় ভুগছে। আপনারা অবগত আছেন, গত সোমবারে একটি কলেজ পড়ুয়া ছাত্রীকে তিনজনে মিলে গণধর্ষণ করে, এটা এডিনগর থানার অন্তর্গত। আজকে দেখা গেছে পথে ঘাটে, এমনকি কর্মস্থলও নারীরা নির্যাতনের শিকার হচ্ছে। পরিবারের মধ্যেও দেখা যাচ্ছে নারীরা নিরাপদ নয়। আজকাল দেখা যাচ্ছে গার্হস্থ্য হিংসা মারাত্মকভাবে মানে বেড়ে গেছে। তাই কিন্তু দেখা গেছে পুলিশ যে ভূমিকাটা নেওয়ার কথা, সেই ভূমিকা আমরা দেখতে পাচ্ছি না। তাই আমরা মহিলা সংগ্রাম পরিষদ দাবি জানাবো ডিজিপি সাহেবের কাছে যে একটা মানে কঠোর, নারীদের যারা ধর্ষণ করে তাদের মানে বিরুদ্ধে একটা কঠোর পদক্ষেপ, নিরপেক্ষ ভূমিকা গ্রহণ করুক। আর উচ্চ পর্যায়ে আমরা মহিলা সংগ্রাম পরিষদ মনে করছি যে একটা উচ্চ পর্যায়ে বিধিবদ্ধ ভিজিল্যান্স কমিটি গঠন করা হোক, ধর্ষণকারীদের এবং যারা নির্যাতনকারীরা নির্যাতন করছে তাদের বিরুদ্ধে একটা উচ্চ পর্যায়ের ভিজিল্যান্স কমিটি একটা গঠন করা হোক। এই জন্যে আজকে আমরা এখানে, যাতে নারীদের সুরক্ষা হয়, নারীদের নিরাপত্তা হয়, যাতে নারীরা বুক ফুলিয়ে কাজ করতে পারে, রাস্তাঘাটে হাঁটতে পারে। আজকে দেখা গেছে নারীদের উপর, আজকাল দেখা যাচ্ছে যত আধুনিক যুগ হচ্ছে, অতই নারীদের উপর মানে নির্যাতন, ধর্ষণ এগুলি বেড়ে যাচ্ছে। তাই আমরা এটা নিরাপত্তার জন্য এখানে আজকে আচ্ছা, আজকের কর্মসূচির পরে আগামী দিনে কোনো ধরনের কর্মসূচি আছে কি আপনাদের এই নিয়ে? হ্যাঁ, আমাদের তো মানে কর্মসূচি মানে জারি থাকবে। যদি দেখা যায় যে ধর্ষকদের বিরুদ্ধে কোনো ব্যবস্থা পুলিশ গ্রহণ করছে না, তাহলে আমরা মানে চূড়ান্ত পর্যায়ে এটা মহিলারা আন্দোলন সংগঠিত করে যাব। আপনার পরিচয়টা? আমি ত্রিপুরা মহিলা সংগ্রাম পরিষদের জেনারেল সেক্রেটারি বিজিয়া খাতুন। Phung aisri uanama singcha khe lahar patikha night super malkhung AS01NC4269. Guwahati Agartala phaising phai tongmani jorao Longtrai Valley ni Koramsora Puran Bazar ganao malkhung philjagwi pukhrio kwlai thangkha. Lahar patimani salbrumni patimung se wngwi tongsio Tripura hasteo. Phung aikheno koktwma bwlaini simi chengwi koktwma rogo nukjago lahar patimani thwilaimani, sakdeya laimani. Obo haino phung achiri chiri lahar patimani mangpili nukjagwi phaijaokha. Phung achiri chiri night super malkhung khungsa, malkhung number AS01NC4269 number ni malkhung Guwahati ni Agartala phaising phai tongmani jorao Longtrai Valley ni Koromsora Puran Bazar ganao sokphaikheno watwi kisa wama bai lahar kisilwi malkhung philjagwi thangkha. Abo bai malkhungo tongnairok belai kheno sak dukhu mankha. Haini bagwi amchaini lukurok pal pal khwlaiwi malkhungo tongnai sak derajakrokno khocha laikha tei koktwma horjakha hor bwtharnai brindiyarokno. Hor bwtharnai brindiyarok phaiwi borokno sakham nogo twlangwi thangkha. Patimung Birasimal amchaio. Guwahati ni phai tongmani lama o, oro khaino aichuk bai muktwi nangjak jotono to. O ani cherai bo muktwi thuwi phai tra bo. O ma, ekdom ma bere jemon nokbar watwi phaima hai ta. Ek jhotkai ame jotto kisu ondokar wng thangkha. Pas balti jaga gari o kopal ani cherai te boro thangkha hinwi naitugo. Ang khai seat tola o. Ani cherai khe o yang janala khitajak ting tongwi kha. O khe ang naitugo yakhoni phai bono wngbo khaikha ta. Norok koijona rok tongmani o jaga o? Ba, 70-80 jona rok no bre bisingo. Hao ba achukjak. Tam gari tongmani? Obo night super Sherwani. Oke, tam tam rok wnglai laikha. Bokhorok rok. Bokhorok phatikha, kemni kaisa bura sani khe Shillong ni kamani bo khai, bo chakri khai tongo. Obo phatiya kono mokol mokol si, abere waisa phano bukung twi bo twi phaikha, khunju twi phaikha. Borok bo twlang thangkha, nus nuk diya bono khai. Norok no khai sabo o jaga twi phaikha tabuk? Chuno khai chini kaisa cherai chuno oroni tisa o akonoi. Ani cherai no bo bamwi akonoi wngbo oi tuk phaikha, boi rok tukjak phaimani. Norok miya gari kamani da na ki? Miya gari kamani 2:10-13 o gari kakha chwng. Nwng khe nini cherai no twi phaimani hai da? Cherai no tuk phaima ta. Nwng kami khe bo jaga? Ayang Nagpur, Nakasipara. Dolai? Dolai ta. Bwswk rok, mane, bwswk rok borok rok injure wngbai khna? Ba, wng khna bre. Chwrai rok bo tongo. Jotono, jotono. Ajo tei kaisa kok hwnkhe, o driver rok lama rogo bwthagwi kunu. O latum bai o. Kunu drink rok. 1.5 ghonta late khaikha borok. Aro chuwak rok akhorok nunglai khana. Aboni pore to je speed o gari chalok laikha, aphuru no ang kiriwi bakha mithigwi tongkha, tini de mungsa wngnai, mungsa wngnai. O, oso somoi khe sojak tongkha ang bo. Aichuk phaising khe muktwi nang thangkha ta. Aphuru khe no bando wngkha. Mane muktwi thangso thangso phuru o gari accident wngkha na? Tausa jorani bagwi nangkukmani koktwmarok aswk jora twino. Kubuni koktwmani bagwi chayawi nai tongdi Swrang Jati.